ولا قال إلا حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini kembali kita diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikannya umur sehat walafiat sehingga kita bisa, yaitu kita tadi melaksanakan sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita teruskan menunggu waktu isya. Di setiap malam Sabtu ini kita adakan majelis ilmu, yaitu membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah tentang 77 cabang iman yang ditulis oleh Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala. Sudah kita membicarakan masalah cabang iman yang ke-48, berkorban dan berakikah. Di minggu yang lalu kita menyebutkan ujar Nabi kita sallam, man kana lahu sa'atan falam yudhahi falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Barang siapa baginya ada kemampuan untuk berkorban namun ia tidak berkorban, maka hendaklah ia mati dalam Yahudi atau ia hendak mati dalam Nasrani. Dua aja pilihannya, kalau ada pilihan ketiganya. Pertama, mati Yahudi atau mati Nasrani. Kedua-duanya ini pilihannya ada bagus. Nah, ya, orang tuh mampu berkorban ya Nabi kita nih, tapi kada hakun berkorban, silahkan mati dua nih. Nah, hendak mati Yahudi silahkan, mati Nasrani silahkan. Artinya kada yang bagusnya. Kalau bahasa Arabnya mati su'ul khatimah, mati kada beriman. Nah itu kada beriman lawan Tuhan, hilang imannya. Kenapa? Sebab inya meninggalkan perintah. Walaupun perintah ini hukumnya sunat, tapi sunatnya ini sunat muakkad, dianjurkan benar bagi nang wisi kemampuan nih. Kadang digawinya silahkan aja ya Nabi, silahkan kayak itu, tapi pilih dua, mau Yahudi mau Nasrani. Kedua-duanya apa? Masuk neraka. Nah, kedua-duanya kada diterima. Dan ibadah korban adalah paling afdal sedekah. Sepakat ulama barataan yang paling afdal, paling genal pahala sedekah itu adalah berkorban. Nah, hari raya haji ta. Nang kayak apa aja kita banyaknya bersedekah, maka ujar ulama yang paling afdal itu kasirus sawab, banyak pahalanya, yaitu adalah berkorban. Dan waktunya daripada terangkatnya matahari sampai hari akhir tasyrik. Maksudnya terangkatnya hari nahar atau hari tanggal 10 sampai tanggal 11, 12, 13. 4 hari waktunya nih. Dan mencukupi 1 ekor sapi atau onta untuk 7 orang. Dan tidak mencukupi berkorban dengan binatang yang hilang sumsumnya daripada kurusnya. Mencukupi jisin 1 ekor sapi atau onta atau hadangan di kita di sini telah gesan orang bertujuh. Walaupun bertujuh ini lain-lain niatnya, ketujuhnya. Kita bertujuh misalnya ada binian, mana acil udah mana acil mana aja. Pian apa? Ulun nguruai berkorban. Si Udin aku berkorban juga. Si Ahmad aku berkorban juga. Nah sisanya apa nih? Ulun bakikah guru aja. Niat akikah. Ya Allah, karena behari kada dia akikah ikuitan misalnya ba-4 berkorban, ba-3 bakikah, itu boleh aja. Yang penting niatnya, lihat niatnya yang ini. Nah, 1 orang tuh kada boleh 2 niat.
Amun pian misalnya aku jar dua niatnya, nah itu kan dadang bujurnya sebuting-buting. Nah jadi boleh aja, cuma ada juga memadahkan amun hendak bakikah kaina jar. Ini bulan hari raya haji ini yang paling bagus gawian nang wahine nih, yaitu berkorban. Nah ada juga namaran kayak itu. Pian apa pian bakikah kaina dulu aja, kumpulkan nang bakikah. Jadi tujuh orang seekor sapi, ada nang kadang-kadang orang tuh mengsusahkan itu ketujuhnya di bakikah. Ini ketujuhan berkorban ya, jangan digabung ya. Nah cuma boleh aja kayak itu nah. Memang afdalnya tuh kayak itu Bang, yang cuma boleh aja bergabung-gabung tuh. Yang penting kada boleh dua niat satu orang gitu ya. Jadi kita orang hendak ban ya Allah, hendak berkorban ya, hendak bakikah kalau usah ngalihi. Nah aku bayar nih kisan bakikah jangan aja umpat berapa kurangnya nih. Ini beli mana? Berdua lagi nang belum ya. Kalau punya berdua ada nukar sapi kita aja. Sakanya aku hendak kayak berkorban cuma aja aku nak bakikah dahulu. Jadi jangan panitia. Kada jadi dia itu kayak naik dulu. Akhirnya nang belima tadi kada cukup, pas kada jadi berkorban. Jadi orang kampung napa kada dia yang disumbalih nih. Kada dicukup orangnya ajar. Ada yang hendak tadi bakikah aja. Tarima aja, nya sama aja juga. Kadang ngalih kita tuh. Ya kayaknya memang belum bakikah ya Allah kita dah. Jadi kada ada membedakan tuh nama nang bagusnya berdahulu ini kada ada sama hukumnya sunat muakkad gitu. Bakikah tadi tuh Bang, apakah nang harus bakikah juga? Munnya belum lagi nih. Belum bakikah ulun je bakikah ka bakurban kada apa juga. Kenapa ya? Karena inya bakikah ini sudah terlambat sudah. Nang dianjurakan benar itu yang Allah lagi halus si kuitannya makikahi. Tapi berhubung inya kada sempat, nah habis kewajibannya itu sudah. Jangan kita tuh kesarahnya aja lagi. Kuitannya Bang wajib lah makikahi, sunah lah lagi kada lagi sudah. Inya seorang Bang terserah inya aja lagi. Nya genal sudah. Nah, jadi walaupun belum bakikah misalnya pas orang berkorban ujar panitia korban jangan dulu kita nang berkorban haji berdatang udah kita umpat situ walaupun belum nya bakikina kayaknya kawaje kina ayo lo ada rezeki nukar kambing aja kasih ikong-ikong ya Allah. Nah itu jadi itu agama ini kada diberati itu kada harus kayak ini kada ada juga yang harus kayak itu cuma sebagiannya tergantung kemampuan masing-masing aja. Dan tidak mencukupi berkorban dengan binatang yang hilang sumsumnya daripada kurusnya, maksudnya kurus benar lamaknya ada lagi sudah tunjul langsung rabah kada bata talian marimpong. Berapa aja jadi orang kampung menukar sapi aja harga 5,5 aja jar. Orang sapi 17 5,500 aja. Oh mah ya kada berupa sapi lagi sudah kering sapinya 2 tahun kena corona. Harau misalnya ditukari ada nakon malaran kisan 2 ekong sapi jar nang lamak tuh pak aja 17 juta ada nah harganya salawi juta jar tapi kan nang 5 juta nih cuma lihat masya Allah imbe berjalan lawan seorang berdua nah beinggang berdua tunjul sedikit rabahnya aduh kamu nih istilahnya tuh ada sah hukumnya ada boleh baik nukar kambing hasa kali yang Allah daripada sapi nang kurus tadi itu. Nah cuma nang buah ini pian maaf benar nang berjual sapi berjual nih. Iya kan nang berjual sapi kurban macam-macam nih kan. Mbah pian diandakinya apakah diberi makanannya tahu. Diminuminya banyu selang masuk ke dalam buritnya tuh nah. Besok kan pacangan datangan bukan orang mencari kurban nih. Umaknya sagadur lagi banyak benar amak benar. Linggangnya berjalan. Banyu bilang saya 2 gayung di dalam situ dibuati, kada boleh. Yang kedua apa lagi? Orang nih lah bila sudah menukar kan kadang-kadang silakan saja pilih mana ini nanti bagus sapinya ini gono-gono sapinya. Nah aku inilah sapi ini nanti teganan aja. Berapa bakuran harga sudah diciri misalnya digantungin apakah di gulunya situ apakah. Si penjual yang ini wajib nih mentaat amanah nih. Jangan kira ada orang datang nang kedua datang nih berapa sapi aja. Aina harganya 22 aja. Tadi sudah 20 aja nih. 22 aja seikong aja lagi nang kain kedaginan aja. Bahkan langsung dijual pulang. Akhirnya nang manukan nang pertama pas anak hari raya ambil kurus-kurus sapinya. Mana sapi kurang beciri semalam mana? Pian Bang lambat ambil jatuh kari urang aja.
Kada masalah itu, kada masalah lambat Pak. Yang jelas kan kita sudah tahu tukar, sudah bertambah gini sudah barangnya. Nah, itu kada boleh kita menukari barang murang tuh kada boleh. Kita nukar ayam yang menjadi baru tuh ya nukar ayam. Nah, ini yang ulun anak nukar kada dalam dulu bulan nukar alat sopnya, rampah-rampahnya belum. Tinggal anak di sini nah saja. Soalnya ada orang mana berapa ngintu aja, ada mana enggak nanginin aja. Nah, ya. Nah dijualnya pulang bakas nang udah tadi ini tampahan orang sudah. Ya, orang sudah berdatang sudah. Sekalinya ada nang menyeledeng kawanan. Nah. Ini 15 juta, datang salawe juta. Udah nang dapat jurang ikatan sudah orang sudah bercincin macam-macam. Nang seikongnya datang ambulannya seikongnya alpat. Ternyata ya ambulan nang kalah. Ambulan mayat pulang tengot. Biar nang kayak apa aja ambulan ke besapida kan nang besapida itu ampunnya sudah. Nah, ternyata jadi kada boleh menerima ya kayak itulah juga. Sama jual sapi kurban kada boleh juga tuh. Mun sudah ditukari orang kada boleh lagi ditawarakan ke lain. Dan yang putus ekornya, pagat buntutnya, sian kada boleh juga tuh. Mana buntutnya nih pajinya? Hilangnya mulai lagi halus ya, hilang lagi halus ditatak ampunnya apakah ada boleh. Dan talinganya hilang ada boleh juga. Dan yang panjang dua kakinya, nah timpang sebelah berjalan ajanya, ada boleh juga itu. Dan yang buta matanya dan buta mata sebelahnya, apalagi dua belahnya, siannya nanya, gugur ke sumurnya berjalan. Ada boleh itu gesan sapi kurban lo gesan kada boleh gesan sapi kurban. Amun gesan makan biasa ada apa nukar pengantinan misalnya yang gesan salamatan misalnya. Ini nang buta nih Pak ini murah nih aja. Ini 7,5 aja mun nang kada buta tuh 15 aja. Nang 7 aja. Nah gesan pengantinan warang ada apa? Jadi sapi sembelih aku sudah daripada aku kada beli lihat juga sudah. Nah. Dan yang bernanah badannya, nah dia boleh juga. Korban gak bakikah kada boleh ini. Ya tadi tukang jual tuh harus jujur nang bejujualan ya kan. Garing padahal kan garing. Bebisol padahal kan bebisol. Kami berada lagi di kampung tapi kan bisa menukar nang sapi nang kayak ini. Sekali disumbalih lain darah kada nang keluar. Pas disumbalih lain darah, nanah nang keluar. Umay. Maka sudah tukar sudah. Padahal itu kada boleh lagi nah disumbalih lain habang ada keluar darahnya. Nanah. Berarti hibak sih namanya. Mandai pinan nang wajib membeli di Sumbar itu. Ini gak ada dia. Dirimpung langsung rabah. Sahnya garingnya. Ini benar nahan awaknya nih. Ya pas disumbalih, nah kada keluar darah kada, nah keluar ya putih. Belang setengah gayung nanahnya aja. Majingan. Cuma orang kampung ngarannya kada kawai sudah. Caranya di kota sedikit orang doang tuh. Dan tidak mengapa binatang yang pecah terkoyak telinganya, amun rabi-rabi sedikit terkoyak-koyaknya apa. Dan pendapat yang muktamad tidak cukup berkorban dengan binatang yang hamil, karena binatang yang hamil itu kurang dagingnya, ya kan ada anaknya. Nah, kasihan juga bang ya lo mun betianan yang dijual-jual dulu beranakan dulu. Yang lo kasihan binatang hamil nih itu kada abdal kisan berkorban, ada manakan kada boleh. Kenapa ya? Karena dagingnya kurang. Karena kan banyak melahirkan itu kurang sudah. Muka waktu nang lamak-lamak nih, nang berkorban tuh nang gagah-gagah sapinya ya kalau. Ini tak murah pang pak aja. Buahnya berkumpulan aja 5.000 seorang aja. 5.000 setahun, saban bulan 5.000. Sawat berapa 20 ribuan aja. Misalnya ada banyak nih. Jadi kami tuh orang sapi nang paling kurus di dunia sudah. Ada berdaging lo lalu misalnya. Jangan diperaya kada kawa berkorban tahun ini tahun kena sampai kumpulan kawan kono misalnya. Nah ini abdal itu. Dan diharamkan memakan daging korban yang dinazarkan. Dan diharamkan memakan daging korban yang dinazarkannya. Nah ini benazar pian. Jadi pian mun payu tanahku tuh nah aku anu nyembeli sapi kena. Pas payu tanah setengah M misalnya, nukar sapi ya harganya 20 juta misalnya, itu pian jangan umpat makan apa-apa situ tuh, beriakan dia langsung orang. Jangan mengambil hatinya, mengungkut kepalanya, mengambil nang hampadalnya, ya, jangan itu kita nukar biasa aja. Korban nang dinazarkan kada boleh dimakan, haram hukumnya.
Macam-macam. Kita ini kan orang Banjar ini kata juga nazar ya Allah. Nazar itu aja ulama gawian orang pengoler. Kina mun anak lulus ja anu ja. Belajar kada benazar kina. Mun lulus kena guru aja kina anu nya tulakan haji anu tulakan jiarahan kina aja. Berkat wali-wali insyaallah jangan anak kada belajar lalu. Lulus sekalinya nah jadi dasar wali juga aja nah lalu tulakan misalnya nazar aja ulama darurat aja itu. Jangan dijadikan supaya pengoler itu ada. Nah bila kita bernazar menyembelih ayam, kan menyembelih sapi, kan menyembelih napa kan. Kita nang bernazar itu kada boleh umpat makan dagingnya tadi itu. Beriakan aja kan orang berataan. Udah bilang gitu. Kan kita sudah kabul hajat kita sudah. Nazar kita sudah kabul sudah. Dan wajib disedekahkannya semuanya. Nah kecuali ada kecualinya Bang Le sedikit untuk mengambil berkat dengan memakan hatinya. Nah minta hatinya aja sedikit. Kurban nazar tadi nah ambil nah beriakan berataan. Jadi kita tatakan sedikit ulun minta mayu-mayu sekali makan siang aja kan. Nah cukup hatinya aja minta sedikit. Jangan di kulkas sampai 2 bulan. Nang kurban nang ini nih banyak benar. Maka seorang kurban sudah. Sekalinya mana anu angkut paharatnya seorang orang boleh sudah habis akan berataan terserah panitia aja lagi jadi panitia bagi seanu seorang 2 kantongan seorang nang kurban kan nang kadaka udah aku mau kurban tau lah aku 10 sudah dapat aja aku banyak duitnya aja pang perayaan kurban kayak itu kadang-kadang ya nang kurbannya kayak itu ada sebahagian tuh aku tahu lang itu iya pian anda mau kurban kan diberi yang kadaka aku 4 mau kurban wara aja nyembelih orang cuma aku anak cuma makan daging iya ambil seperlunya aja kalau sampainya banyak. Nah ini ada juga dia jauh ada orang berkorban orang disembelihkan sudah imbas sudah anu dagingnya hancur badataan sudah buat sini dalam motor truk lagi sudah bawa sidin ke rumah orang kada dibagi kah ada aja makasih aja ya. Orang makan menggeni jadi kita tahun kena jangan lagi gini gitu. Dan hendaklah disedekahkan kulitnya dan jangan dijual. Nah ini ya kalau banyak nih masalah-masalahnya. Ujar Nabi kita man ba'ajil da udhiyatihi fala udhiyata lahu. Barang siapa menjual kulit binatang korbannya maka tidaklah ia berkorban. Sama kan sama korban. Kadang-kadang nyan cuma pulang leh coba kita hayati dulu di mana salahnya nih. Ujar Nabi hendaklah disedekah, ujar ulama hendaklah disedekahkan kulitnya, jangan dijual. Kadang-kadang orang yang beli sapi itu datangin apian buahan nang jual ke kulitnya aja. Ada kita nang buahan panitia nih pulang. Kada hakun menyiangi kulitnya teh. Memanu nih apa mengawah segala mana tak kada hakun dan orang kota nih banyak kada hakun kulitnya ada dagingnya tuh Bang sudah. Jadi tulangnya kan ada dihindak, tulangnya dibersihi, bujur-bujur, buang gitu. Dagingnya wara apa anak? Mau di kampung pian leh, mau kami dulu soalnya itu dagingnya, tulangnya, hatinya, kulimbitnya kan dibagi juga. Gesan bilulang ya lah. Anu apa ngarannya tuh lawan susupan, lawan betang tanding, pengantinan tuh berbuka bersama bila pengantinan tuh lah. Anu hari ini misalnya hari Sabtu Ahad ya. Nah Sabtu tuh makannya bilulang lawan tuh nagadang pisang tuh ditatak-tatak gangan gadang nyaman bana tuh bilulangnya tadi tuh kulimbitnya tadi tuh nah ka amun saud bakurban pian lepan nikung bah kulitnya banyak benar ada kanang mahakun maharagu kulitnya paling sekali aja manu lepah kulit anaknya nah tabuang jualnya jadi kayak apa jadi nang dimaksud kada boleh menjual kulitnya itu nang bakurban kada boleh kan kita tuh kayak ini kalau di masyarakat sudah ya ulun tuh bisnya bila nang anu guru ja anu pian kawakan jumbal insyaallah kawaja kumpulakan nang betujuh tadi kumpulakan ini sapi buhan pian yalah ulun nyembelihakan aja nah sembelih sapi ini sapi pian nih apa nih diberiakan kah diberiakan ke sapi buhan pian nang betujuh nih jalan jadi buhan pian nang betujuh inggih kudu beriakan lawan panitianya 50 nang menggawe ya Allah kami beriakan sapi kami dalam panitia. Nah, berarti si berkorban ini kan lain sapinya lagi sudah. Lain sapinya lagi sapi panitia. Panitia ini lain sapinya apa ngarannya? Lain sapi lain nang
lain ampunnya lain lagi sudah. Bolehlah panitia menjual lah. Nah makanya sebagian ulama yang penting jangan nang berkorban menjual, panitia menjualnya. Mau hendak dijual-jual tuh panitia menjual kan lain nang berkorban lagi sudah. Nang baru korban kan sudah menyerahkan sudah. Nya dapat 2 bungkus, nya dapat 5 bungkus itu aja. Jadi jangan lagi mengitihi kemana tuh dijual ke kadak aja. Jangan lagi, seorang kan sudah menyerahkan badataan sudah. Nah itu jadi ulama kadang-kadang kan kita di Qur'anin lah kada hakun maharagu kulitnya tuh ya kalau leh lapah namun 5 ikung 2-3 ikung pian. Ayo siapa hendak kulitnya aja. Nah bariakan aja lagi sudah. Amun hendak abda tuh kok jangan dijual, dibariakan. Lawan orang nang kada berkorban. Lawan nang kada umpat pian dapat kulibitnya aja gen tuh. Ya kada bayar. Nah, ada bubuhannya tuh pian pulang lah, tahulah di sini di manakah. Inya mbah dapat kulit nang naji kita seadanya nih kada menjual kada aja panitia nih hadiah aja. 500 hadiahnya tuh 5 buting kulimbit berarti 100 sebuting tuh. Sekalinya dijual sidin pulang tadi tuh. Dia jualnya 300 bujung sekalinya. Dia jualnya tukang nang apa orang berjual nang sop-sop macam-macam nya nukar 100 saja nih dijualnya lawan orang nang berjualan dihiri-hirisnya dan larang bulangan berbisnis juga sekalinya. Nah cuma intinya nang berkorban jangan menjual ya namun kita nah misalnya lah kita serumahan kadang-kadang kan laki bini anak bertujuh pas nah jadi jenang si sugih nih sapi kami nah itu kita kulitnya jual aja kita jangan gitu serahkan lawan panitia aja serah panitia aja jual ke kadang kadang-kadang ada dijual mahal hanya buruk di galanggar ada sabuting tak tinggal kulitnya bawa haruk panitia apa aja isaknya di pas ada di bawah tangguk ada lagi sabuting kulit sapi kada tegawi lagi namun kada bisa pian manu kulitnya tuh seharian pian mengantuk kada tapi kulitnya tadi sekali mau makan sagugutannya habis. Nah jadi kulitnya yang dijual siapa nang dilarang menjualnya ya nang berkorban tapi mau nang lain nang pada nang korban panitia menjualnya nah itu lain ada apa lagi sudah. Dan boleh memberi daging korban kepada orang kaya yang muslim nanya kan dagingnya ini siapa aja tuh boleh aja menerima asal orang muslim. Nah mati pulang ya lah jadi kadang-kadang kita kan bertetangga ada yang oleh bertetangga ada kayak pano beri kada tuh nang sebelah tuh beri kada. Maka kebanyakan ulama berpendapat bahwasanya amun kada Islam kada boleh diberi. Dia boleh diberi mau hendak tukarakan aja bahasa. Jangan daging kurban. Karena kita harus orang Islam aja ini. Nang berkorban tuh disuruh orang nang memakannya orang Islam juga. Nah jadi mun ada tetangga kayak apa aja kasihan sidin jangan aja kada diberi kan sin bagus juga kawan orang ya lain kafir harbi atau kafir zimi nang bagus saja bertangga udah aja panitia nukar rasa 200 tuh nah pada daging di Banjarbaru itu diberiakan mun hendak nang nyaman hati nih nah itu jadi ada pengaruhnya ulama kebanyakan berpendapat nang kayak itu tuh. Dan sunat bagi yang berkorban itu menyembelih korbannya dengan tangannya sendiri. Nah, mun kawa, tapi kan nangnya behupan betujuh, masa betujuh mengikuti parang ketujuhnya di gulunya. Ya tadi sian apa getangan ya. Nah, ada guru aja nyembelihkannya, si guru ini nyembelihkan warai, Allah nyembelihkan warai ya. Padahal paling kena makanya ulama amun kita nih kada menyembelih, paling kali kita menyaksiakan barang, menyaksiakan nih sapiku gitu. Nah, jangan imbas sudah kita hari raya belum nyembelih lagi. Kemana pian? Anak Banjar aja, kami ke Banjarannya. Sapi siapa nih? Ayo sembelih sudah ya. Nah tuh kada suka kada abdal itu. Nang abdal kita sembelih, kita melihat. Nah, nang paling bagus lagi napa kita gani ya sampai sapi kita juga tuh. Marimpong gani juga, ini tukang sembelih, ayo itu guru sapinya guru aja. Jadi mana nang marimpong mana nih? Pian bang di marimpongnya ya. Oh my, si dinang ini mau nang surangan, kada bisa juga. Lu bisa biar setengah jam, parak sejam kada raba-raba sapinya. Barataan baju sembahyang aja nih kada basilih baju, bukan orang kampungnya kada nang basilihnya. Ayo coba ya apa nih anak disembelih kada nih? Siapa ya? Ini sapinya siapa? Marabahkan siapa? Kada dia hakun basilih baju orang bila sembahyang hari itu basilihan dulu ya Allah. Salawar katuk nah basilih basilah bano. Ini baju sembahyang mana dia man. Jadi juga kayak pada sapinya nih. Nah sapinya dulu putar-putar.
Aku juga anak lainnya dulu kada dirabahkan gini nih. Nah, sekalinya ya tadi pulang kada bisa seikong-ikong kena timbai talinya melincat sapinya pas pulang. Jadi harus ada tuh nang bisa merimpung tuh. Sebab kita lambat kita menggawi ya kalau bisa menemuin kayak itu setengah jam ada tiba-tiba iya kan aku aja balik pulang balik sapinya nang pindah bergerak buka orangnya sudah nyambah nang di pengaruh sapi ini biar kayak panja gagahnya lawannya tuh banyak jangan mati bang dakunnya matinya makanya guru raja itu bilang itu dipadahi talingannya dulu wahai sapi ikam disumbalih tapi ikam masuk surga inti min ahli jannah ikam ahli surga sapi iya santang aja ento namun wani mamingkuti pulang ya Allah bisi kita lingannya jadi ikam ahli surga sebab dikurbanakannya masuk surga ini ikam sapi ento nah, kadang-kadang di sapi ini berdiam lagi sudah pasti masuk surganya karena udah gagah lagi sudah habis kemudian dan apabila ia tidak kuasa menyembelih sendiri maka sunat menyaksikannya kepada orang yang diwakilkannya paling gak ada ya jual menyaksikan barang jangan tulakan orangnya kada DN sapinya aja sorangan sampai jam 12 kada dia menyembelihnya dan makruh bagi orang yang hendak berkorban menghilangkan rambutnya jadi orang yang berkorban ya pian misalnya berkorban tahun ini nah maka mulai tanggal 10 itu tuh makruh hukumnya begunting, begundul, jangan dulu. Atau kukunya mulai hari pertama Zulhijjah sampai hari berkorban. Kayaknya bila sudah sapinya raba sudah, nah tata kiri kuku sudah rambut begunting gitu. Tapi selama 10 hari nang berkorban ini jangan dulu. Kayak naji menyembelih sapi dibawa berkorban juga ini sapinya ini tangan kita segalanya dibawa dulu. Kan sama orang nang jurang junub tuh ya Allah orang junub nih. Mun balu mandi jangan digunting dahulu junub sakanya aja malarap ya. Jangan dulu itu makruh hukumnya bau mandi dulu amun sudah larap juga napa sudah tahu bawai badam kantong napa kana empat mandi akan empat mandi juga nya nah itu ya cuma kada haram pang makruh hukumnya itu nah itu tapi ini nang bagi nang berkorban. Amun nang kada berkorban silakan aja begundul hari apa kada apa juga. Aku jangan kawai begundul aja orang berkorban kalau urang seorang ada. Umpatan juga kisah berkorban juga yalah kada akon gunting rambut, kada akon kuku panjang, kada akon nanu aja. Aku jauh fotoan aja kain aja gini mbah berkorban aja. Ikan berkorban enggak kada tetangga sebelah juga pang aja. Gunting aja sudah rambut enta. Ujar Nabi kita idza dakhal asru wa arada ba'dukum ayudaha fala yamussa min sya'rihi wa basyarihi syai'an wa fi riwayatin fala ta'khudanna sya'ran wa la yaqlumna zafran apabila masuk 10 Zulhijjah dan sebagian kamu hendak berkorban jangan ia memotong daripada rambutnya atau kulitnya dan riwayat lain jangan ia mengambil rambutnya dan jangan memotong kukunya intinya tuh makruh tadi. Mas'alatun launa wal aqiqata wad dahiyata lam yahsul ghaira wahidin inda Ibni Hajar wa yasul kul inda Ramli. Seandainya seseorang nih ada masalah dalam kitab nih. Seandainya seseorang berniat akikah dan berkorban. Nah, ya jalan tadi tuh sekaligus ulun bayarnya 2 juta kalau nggih. Ulun bayar 4 juta nah. Surangan aja ulun saju akikah langsung berkorban. Nah, misalnya tuh. Jadi B6 aja lagi ya orangnya, betujuhnya ya hitung 2 seikong. Ini kenapa ya maka B6-nya kan aja betujuh aku 2 niatnya aja. Nah, kayak apa? Maka tidak hasil melainkan satu saja. Menurut pendapat Imam Ibnu Hajar. Jadi Imam Ibnu Hajar amun niat 2 sabuting ada nang kana. Bisa kana akikah atau berkorban. Cuma kada tahu nama nang diterima Tuhan. Dan hasil semua itu menurut Imam Ramli. Nah ujar Imam Ramli hasil haja berkorban wan bakikah. Nah nang dipakai orang napa ya nang kebanyakan ulama ya yaitu sebuting haja. Niat kita jangan 2. Sama kita membayar hutang puasa tuh. Bayar hutang puasa pertama hutang bulan Ramadan berbuka sehari. Selajur bayar nazar
nah kada boleh itu dua. Yang kada boleh sebuting aja. Kalau sampai ada wajib kada boleh sebuting aja. Sama berkorban kita juga sebuting aja. Qala Sayyidu Abdurrahman Ba'alawi faidatun an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu yakfi fil udhiyah iraqatu dami walau min dajajatin wa auzin kama qalahul madani wa kana syekhuna yamul fakir bitaqlidihi wa yaqisu alal udhiyati al aqiqah wa yaqulu liman wulida lahu mauludun aqi biddikati ala mazhab Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Ini pendapat berkata Sayyid Abdurrahman Ba'alawi, ini suatu faidah jasiden daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa beliau berfatwa, Ibni Abbas ini adalah sahabat Nabi, ujar jasiden cukup pada berkorban itu menumpahkan darah sekalipun ayam atau itik, tapi ini kada dipakai dalam mazhab kita Syafi'i. Ini artinya apa ya? Ulama kada sependapat lawan ini, kada boleh mazhab nang muktamad nang berkorban atau bakikah itu sapi atau kambing, paling kurang kambing, kada ada ayam, apalagi itik, apalagi burung. Ya Allah kada ada itu. Jadi mau kada kau nukar kambing kada kesai. Tapi ada pendapat nang jarang ini. Kalau misalnya kita nih lah, ini bolehnya orang miskin aja. Umpat pendapat Sayyidina Abbas. Ujar Sidin cukup pada berkorban itu menumpahkan darah. Ujar Sidin yang penting hari orang nyumbali sapi, kita hendak juga menyumbali sapi cuma kada berduit. Nyumbali kambing ada berduit, yang penting hari itu ada darah nang ditumpahkan. Jangan darah laki, laki disumbali, namanya rok aja. Yang penting darah ini ada nang mati dahulu aja. Itu kada boleh. Nah, yang penting jasin iraqatud dam. Apa iraqatu? Menumpahkan darah. Orang nyumbali sapi, kita kan kau nyumbali sapi misalnya nih. Udah nukar ayam seikong digambut tuh. Ayam seikong. Jangan nang sudah mati, nang sudah disiang itu lain. Nukar ayam hidup. Jadi kita nih hendak benar ya Allah, anak benar nukar sapi, hendak nukar kambing, cuma kayak apa nggak ada duit. 5 tahun berdiam di kompleks ini kan disuruh 4 berkorban lagi duitnya kan ada. Misalnya tuh, udah. Tapi dia sebuju pakir nih kita kan ada berduit nih. Udah kagambut nukar ayam harganya 70 misalnya. Orang nyumbali sapi dilanggar. Nah kita di rumah Bismillah Allahu Akbar nyumbali ayam seikong. Atau nyumbali itik Japun ya Allah. Nah sekalipun ayam atau itik jasin sebagaimana telah berkata oleh Al-Madani, nama orang itulah, dan adalah guru-guru kami menyuruh orang-orang fakir untuk mengikuti pendapat Ibnu Abbas. Nah jadi artinya apa ya, amun kita tuh dasar buju-buju kada berduit, kada kawah hendak berkorban juga hendak bukan macam-macam, cuma kada kawah kayak apa ya, udah minimal kita nukar ayam barang, nukar itik yang sudah pangkit gulunya ada, nukar hidup. Nah hendak gitu kita ini darurat aja ini sak sumbaleh juga. Nah, menyamakan dengan akikah. Jadi akikah pun kayak itu juga jisiden juga mungkin ada kawa juga nih kita hendak bagi cuma kayak apa dah. Udah nukar ayam aja tapi nang hidup sumbaleh hari itu kita. Nah, jadi ujar nang Imam Al-Madani, akikahilah anak kalian dengan ayam sesuai mazhab Ibnu Abbas. Ini maksudnya amun orang kada bisa apa-apa. Tapi kita ada duit kena semua nyembeli ayam akikah misalnya. Pas kita ada duit udah nukar sapi, nukar kambing aja. Aku sudah aja bakikah 2 kali aku nyembeli ayam jar. Nah itu, tapi ini mazhab ini maksudnya kada dipakai dari mazhab nang 4 nih kada. Ini mazhab nang jarang. Darurat aja kayak itu nah. Jangan tahun kita bawa ayam masing-masing kalanggar nah aja. Anu kita anak ketua anu kada lagi sapi sudah 4 guru aja sudah. Aku ada ayam nukar digambut sudah jisip-jipir aku itik seikong. Aku itik tarati, aku itik Japun ya. Oh mah, itik wara lagi sudah. Gaya hilangam sudah. Mazhab napa aja gurunya habisam. Siapa yang menyampaikan itu pengajian siapa itu jar? Pengajian Surabaya aja. Tetap kada menyuruh itik kada. Ini aja kita nih mazhab orang miskin. Nah, kan duit banyak aja duitnya Allah. Nang kita umpat pendapat mazhab Imam Abu Hanifah, mazhab Maliki ini sebenarnya nang berkorban nih kaki 4 minimal kambing gitu. Ini mazhab ini jarang dipakai orang dan hampir kada dipakai orang.
Iyalah, ada kapian sumandangan orang bakorban non itik. Ada suah kala. Sakampungan turunan ka higa langgar. Sanyi beli itik seikung aja. Kami sakit guru di sini kada kawai, kada sapi kami itik aja seikung. Kalau aku aja Tuhan sakit bujuran. Ya Allah. Mun ada sakumplikan lah nukar rumah kawah ya kalau kendaraan ada sebuah surang. Sanyi bakorban itik. Bah, Tuhan pemalar mereka ini nih. Malar kadanya nang miskin kada pemalar badataan sudah ke kimol tulakan aja ya nukar itik aja pas korban sekali itik seikung surang. Jadi jangan itulah habis. Kemudian adapun akikah, nah pulang habis. Jadi kan tanda orang beriman itu berkorban lawan akikah. Itu menandakannya ada satu iman nih cabangnya banyak, diantaranya termasuk orang nambah akikah tuh orang beriman, orang nambah akikah, orang nambah korban tuh orang beriman. Nah itu ada masih orang sembahyang terus nambah akikah dia juga supaya kita tuh jangan tapi menyalahkan menyembati orang gitu. Adapun akikah itu yaitu hukumnya sunat muakkad bagi wali anak-anak. Nah, abah kita memperbuat untuk anaknya yang baru lahir dari umur 7 hari sampai ia balik. Nah, 7 Abdal, mungkin ada kawat 7 tambahi lagi 7 14. Itu tambah 7 21, 7 sampai berbulu nang 7 tadi itu. Balik sudah. Bila sudah balik ada lagi sunat sudah. Kamu jalikin nakai bakikah bigawin apa lagi cari hasurang duit. Adapun binatang yang dijadikan akikah itu seperti binatang yang dijadikan korban. Tetapi yang dianjurkan oleh Rasulullah adalah kalau anak laki-laki disunahkan 2 ekor kambing dan kalau anak perempuan maka disunahkan menyembelih kambing 1 ekor aja. Boleh aja berhutang dulu. Lakian misalnya anak awal langsung 2 ya seikong aja dulu. Jangan diimit seikong tadi nah ya betisnya tetahak dulu boleh itu. Seikong dulu, kena mun sudah kena ada rezeki pulang, seikong pulang nyambung boleh. Nah, memang lelakian nih lah 2 kekuatan laki-laki ini harap pada binian jelas sudah yang lah 2 bang makanya kita berkorban 2 apa nih mbak akikah nih binian seikong aja. Di antara hikmah akikah adalah dengan kenapa di antara hikmah akikah dengan kambing karena makan yang abdalnya mbak akikah itu kambing adalah tafaul kita mengambil faidah menyembelih sifat-sifat yang jelek yang dimiliki oleh kambing. Kambing ini kan binatang nang kada nang ngalih ditatar, nang ngalih diatur. Mandi gen kadenya. Suruh je mandi, inya dahakon. Suruh berjalan, dahakon. Pundur makinnya dahakon. Ngalih, ayo jalan. Nah, inya ngaras tepahnya. Nah, jadi anak kita tuh kadang-kadang kayak itu juga. Suruh mandi kada hakun, suruh belajar kada hakun, suruh kada hakun macam-macam mengaras. Makan nasi sudah siap nasi. Kena jadinya. Sudah habis nasi, makan. Astagfirullah. Tadi ditawari makan kada hakun makan, sudah nasinya habis betagi makan. Makan. Ih, menangis lagi sudah. Nah, itu belum bakikah pada itu. Nah, bakikahi dulu supaya pasian. Buang sifat kambingnya. Dan sunat disedekahkan paha belakang daging akikah itu kepada bidan yang membantu melahirkan anaknya. Nah ini orang bahari dan bujur ini sunnah kan orang bahari itu beranak ya lo di rumah ada bidan datang namorotakan. Kena pas bakikah kena antari nih pupunya nih nagesan bidan. Assalamualaikum, waalaikumsalam nih mantari pian. Napa nih? Ulun mama bakikah anak nang pian bakas membantu semalam kata juga bidan yang aja bidan kena antari pulang lah aja. Nah, ya itu ya lah membantu orang wajar aja kita memberi ya lah mungkin kita di kampung aja itu ada nang nior apalagi gula bang bari orang apa orang nyambat tuh sasarahannya kaji orang tuh leh apa piduduk nah piduduknya beres nior sebijian ada gula abangnya ya Allah. Nah, ya bagus tuh seni sedekah bagus saja itu tuh. Yang penting niornya ingin dikupas ya Allah diparut bisa bulan apakah. Sunnah itulah bidan diganang 6 beri tadi nih.
Namun gini kita tadi tah. Dan sunnah disedekahkan daging akikah itu sudah dimasak kepada orang fakir dan miskin. Sunat dagingnya tuh basadakahnya nih itu sudah dimasaki. Kalau korban kan mantahnya, ya kalau mantah dibagi. Tapi kalau akikah ini nang sudah masak. Apa saja kita kadang saruannya kita ke rumahan kita ke rumahan apa akikah aja. Nah masak sudah nang disiapkan nang disorongkan nih. Sunnah itu. Bagi dulu adanya dulu. Nah, sunnah. Dan sunnah pulang dimasaknya dengan masakan manis agar manis juga akhlaknya. Jadi memasaki daging akikah ini jangan apa aja kita tuh padas benar, jangan. Kenanya pandirnya padas. Sedikit aja bersuara nangis kawan. Nah, supaya manis, akhlaknya bagus. Nah, itu. Dan jangan terlalu dipecahkan tulang-tulangnya karena tafaul aja kita mengambil faidah nih untuk keselamatan anak yang baru lahir. Aku nenggenal dagingnya ya sakanya tulangnya warak. Jadi nang kau bakmun kita bakika tuh tulangnya terlalu hancur jasidin. Nah, karena tulangnya kan tulangnya ya lah jangan terlalu langis dagingnya di tulang tadi nih. Nah, tulangnya genan kayak cangkir nih genannya di dalam mana di piring. Tapi dagingnya nih nang tukang siangin yang ini nah benar langis. Kenapa nang dimakan lagi nih ini tulangnya kada. Nah, dikucup-kucup sambalnya wara lagi. Jangan. Tapaul tuh bagus saja kayak kita tuh lah. Ulun dulu pernah menakan perguruan tuh. Jago kenapa makan manakib tuh ada tapai, ada cincin, ada lakatan. Tapai itu pasti ada ya kelak. Jadi jesin supaya tercapai ya. Nah, supaya napa nang dikehendaki orang tuh tercapai. Padahal pai tercapai. Itu ya bedanya. Jago cincin bang, ya harum tuh ya. Harum tuh orang ketujuh berataan. Kambang tuh harum, ya Allah. Jadi mobil kita nih ya bagus lah, ya Allah nyaman, harum tadi itu. Buat teh sapi, buat anu aja. Nah, hanya ditambah itu tapaulnya napa? Orang kan angka tujuhnya lantahi tadi itu misalnya. Jadi nah harum-harum aja. Nah itu tuh mudahnya Tuhan. Bagus saja nah kayak tadi nih, bakikah nih yang telah hancur supaya sehat terus. Kemudian diantar sedikit lagi nah. Di antara hikmah akikah itu karena maka disuruh bakikah nih sebagai tanda syukur kepada Allah Ta'ala yang telah memberi anak yang sempurna segala anggota badannya. Jadi kita ungkapkan rasa syukur kita bisi anak ini sempurna, lain rokok sempurna anak tangan 5 nah jadinya alhamdulillah kedua-duanya sama matanya masya Allah. Nah, lalu kita bersyukur ini bukan bersyukur kita seorang ada, kita habari alhamdulillah Pak Haji, anak ulun nasihat alhamdulillah. Bukan ini aja, boy makanan, kambing. Nah, itu bakikah tuh. Jadi kita bawa ke kawanan tetangga-tetangga sebelah kita, ke kawanan kita, tanda syukur kita bagi-bagi. Bagi-bagi apa? Paling gak ada makanan barang ya kambing tadi tuh. Nah, mulahnya sudah ada habar-habar sudah ya kalau. Sudah sakit hanya berhabar lawan kawan, sudah nyaman beda diaman itu kada kita ini orang Islam ini bila sakit jangan berhabar, bila nyaman berhabar gitu. Jadi kita terbalik ya Allah. Udah nyamannya kada bagi kisah, sudah sakit, ini anu pulang, kon aja bangkrut pulang, ya kisah. Semalam lagi nyaman kada berhabar. Banak tuh kayak itu juga ya tadi. Nah, kayak apa tanda syukurnya? Ya pokoknya di rumah. Kenapa? Saluran apa? Akikah. Oh, kambing berarti orang nih. Kenapa kadang anak ulun selamat alhamdulillah sehat. Masya Allah mana anaknya? Nah, jadi kita ya makan. Itu sedekah kita. Yang kedua, agar anak berbakti kepada orang tuanya. Sebab orang tuanya sudah berkorban untuk akikah anaknya, maka Allah akan tanamkan rasa cinta. Nah, maka disyukuri itu seberataan. Disyukuri anak lakian kah, binian kah? Nah, ini hikmah Tuhan. Nyalakian alhamdulillah, punya binian alhamdulillah. Ya Allah, apa jangan bibinan tuh ginahan. Punya binian tuh cepat para lawan orang bila bisa binian tuh para jekian gitu nah kenapa ya mulai hidup awalnya sampainya kawin kada begawi kada binian tuh.
lagi halus sampai ganal umanya abahnya mbak ongkosi sudah ganal kena lakinya pulang. Jadi binian bisa sapu nang lapah siapa nang naik tiang listrik siapa binian lah lain lakian nang genting nang tapok siapa itu jarang bibinian lakian juga tuh binian di mana nah di rumah nah anakku goreng dah aja tugasnya nyaman mulai lagi halus sudah sampai ke ganal nyaman terus binian tuh. Nah itu kemudian di antara hadis yang menyebutkan tentang Ika, insya Allah kita sambung di minggu akan datang insya Allah.